Arqadaşlar, ürmetli vatandaşlar, şiiriyetniñ sevdaları, zenaatdaşlarım, şairler, yazıcılar, menim icadiy aqşamıma hoş keldiñiz. Pek ister edim, zalnen, talebelerimiznen, oquyıcılarımıznen böyle bir subetleşmege. Olarnıñ sualleri olur, edebiyatımız aqqında, hayatımız aqqında, bugünki durumımız aqqında. Böyle samimiy surette, iç bir sıqıntısız bir-birimiznen böyle laqırdı etsek güzel olur. Nasıl bir künlerge qaldıq, qaldıq qardaşlar, Bu uzun yollarda qaldıq, qaldıq qardaşlar. Aman, aman, yanıp bittik, yandıq qardaşlar, Közümizniñ ögünde sabiyler öle. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay. Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, öyle bu dünya. Dünyağa nam bergen bir millet edik, Asırlarnıñ tübünde tirilip keldik. Vatana çoq asret olıp, qurbanlar berdik. Bizni kene bölmekteler bir şına ile. Dünya bizge baqıp bir köznen ağlay. Dünya bizge baqıp bir köznen küle. Dünya, dünya, böyle bu dünya. Dünya, dünya, nasıl bu dünya. Ey türkiy milletim, ey qırımtatar, seni sağlam körmek canğa can qatar. Boranğa tik baqıp dağday turarman, deseler bu millet yıqılır, batar. Yoq, daa tüşmedi elimden qalem, sönmedi töpemde Vatan küneşi. Vatandır men içün eñ büyük alem, Vatan oğrundadır soñki küreşim. Bilipmi, bilmeyip yaptığım hata, Köripmi, körmeyip atqan adımım, Episi qarşımda tizilip yata, Vatanım, afu et, adiy adamım. Ne körsem, ne körsem öz tuvğan halqımdan kördim, Kimerde gül oldı, kimerde tiken, Kimerde baş egip muğayıp yürdim, Halqıñdan körgeniñ hepsi baht eken. Ey türkiy milletim, ey qırımtatar, Vatan ve özüñsün maña ükümdar, Seni sağlam körmek canğa can qatar, Sensiz bu alem yıqılır, batar.